Oh, ulit. Basta Manika. laban me. Manika. Manika. Tutuki. Laban me. Ay, yan. Na yung sound ni. Yung last. Diba? Oh. Manok. Oh, nanyo. Manok. Oh, naring manok. Nabri sabihan ng manok. Chicken. Next. Mesa. Nabri sabihan ng mesa. Ano? Oh, next. Nano? Mata. Oh, Ice. very good. Next. Oh, Mani. nanay ito. Kakanan. Itang nanay ito itang. Nanay ka English yung mani. Pito siguro, pito. Peanut. Yung English na ning mani, peanut. Butter. Ali, peanut butter. Ito palaman na ito. Oh, next. Maya yan. Layan. Layan na. Aita. Lo. Milo. Nani sound ni? Milo. Oh, nani sound ni? Oh, Milo. Nani yun? Oh, nani yun kanta? Milon. Nang mi. Milo. Oh, nani yun? Milon. Melon. Oh, titak na. Oh, last na. Oh, tatlo na. Sto na kanta. Sige na. Kaya rin naninikanta sto na. Dali na. Last na mo. Kuritok mo. Nani? Kasama. O, tingnan ka. Samaya mo. Mama. Si. Naya sound. Sisiw. Sisiw. O, next. O, sige, di mo na. Tutok mo naman ka.